Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 6 Desanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in fer son dernyen konferans lapres pour sa lannen, kot in donn leklersisman lo plizyer size, parmi i reform dan lapolis e akoz ki zournal Independent pa'n ganny envite pour sa konferans lapres. Parmi bann ka devan Lakour Konstitisyonnel ozordi, i annan ka kont 10yenm lamannman Konstitisyon e ka koup Valabhji kont Leta. Osi dan bilten, Lotorite Lapes Sesel in donn en bilan lo loperasyon por apre sa lensidan dife yer. Touzour dan bilten, Prezidan Wavel Ramkalawan in siny de lalwa dan en seremoni ki'n fer State House bomaten. Labank Santral pe selebre son 44yenm laniverser sa mwan e pour komemor sa lokazyon, i pe partisip dan en lekspozisyon de zour anba tenm transformasyon nimerik dan Sesel. Sa, an kolaborasyon avek plizyer lezot lenstitisyon finansyel e lorganizasyon. Annou vwar bilten an detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn en pe plis leksplikasyon lo akoz ki ansyen Depite Komisyoner Ron Boonlam e serten zofisye lapolis in aret travay. Prezidan ti pe reponn kestyon dan dernyen konferans lapres pour sa lannen State House. Sa ki sa plan i fer, se zisteman pour ki i annan en sel Depite Komisyoner Lapolis e apre sa, i annan en seri asistan Komisyoner Lapolis, ki diferan avek en Depite Komisyoner Lapolis. So, dan sa konteks, sa plan pe konmans ganny met an aplikasyon e parey in ganny anonse dan kominike lapres ki Lofis Komisyoner Lapolis in fer sorti yer, ansyen Depite Ron Boonlam in ganny aprose, in ganny dir ki son pozisyon pou nepli egziste e alors otomatikman i nepli form parti lafors lapolis. An relasyon avek bidze, dan bidze lapolis, byensir, letan zot in fer bann preparasyon, zot in fer preparasyon baze lo sa ki egziste la. Me sa pa vedir ki atraver bidze ou pou war tou bann reform ki pou annan. Par egzanp, i annan sa saler ki la, me lefe ki ou pou annan ou plizyer asistan komisyoner, sa larzan i pou bezwen ganny, sa larzan ki la pour sa Depite Komisyoner, ki nepli, sa pozisyon nepli egziste, sa i ava ganny partaze. Alors, nou fer provizyon pour plis. I annan en reform dan ANB, kot bann zofisye, se sa ki Minis ti dir, ti annan bann, zot ti ganny aprose, e zot ti ganny dir, si zot anvi arete, zot kapab arete pour zot ganny tou zot bann dues. Si zot anvi al training school, pour zot kapab vin bann konstab dan lafors lapolis, zot kapab fer li, e apre sa ganny anploye konman en konstab. Sa ki nou'n war, i annan en group ki'n deside arete, zot bann dues in ganny peye. I annan en pe ki'n al training school, e apre sa zot in retournen. Me aprezan, i annan en lot travay ki'n ganny fer ansanm avek Miss Sheila, Chief Secretary, e wi, i annan serten zofisye ki ti dan ANB avan, akoz nou pe kontinyen obzerve, e alors sa bann la, zot pou ganny fer redundant, parey zot let in dir zot, e redundancy i en prosesis normal dan en landrwa travay, zot ava ganny peye tou zot bann dues ki zot annan, e travay i kontinyen. En lot size ki Prezidan in donn leksplikasyon lo la, se labsans zournal Independent, The Seychelles Independent, kot sa konferans lapres. Sa ti en kestyon ki Chairman ARMS, Rasen Vanier, ti demande, e ti osi annan kestyon lo eleksyon mer lavil. Dan nou meeting, nou ti koz lo Facebook. E enn bann konsern ki ARMS avek gouvernman ti koze lo la, sete lafason ki Facebook, swa atraver, swa fake profiles oubyen bann profile vre, zot pas zot letan fer kalomni. Kalomni, ensilte dimoun, e fer tou kalite keksoz. E pour mwan, mon konsider The Independent konman en lot form Facebook. Kot ozordi, nou pe ganny en zournal, sipoze en zournal, ki si i pa kontan Rasen, ou kapab war ou lo front page, e tou kalite lakizasyon i ganny fer kont ou. Be parey ki nou'n koze, pour nou regarde ki mannyer nou pou kapab met Facebook, pour nou pran serten pa konkret, pour ki sa kalite lensilt, ensidswit, i arete. Mwan, mon'n pran sa desizyon pour mwan dir mon pa pou entertain en lot form Facebook. E mon annan zanmi, mon koz ek tou kalite dimoun, mon annan zanmi, mon annan dimoun ki dan prive, ki dan gouvernman, ki tanzantan zot koz avek mwan lo ki mannyer zot in ganny ensilte, ki mannyer ou a krwar zot in ganny difame. E alors ki aksyon zot pou pran? E souvandfwa mon dir avek zot, akoz petet mon lapo i bokou pli epe, mon dir avek zot, pa bezwen fatig ou pour al ankour, pa bezwen fatig ou pour al fer sa, zis les li pase. E mon konnen ki pou dir bokou nou ki la, nou osi tou nou annan sa bann kalite santiman. E alors, mon'n pran desizyon ki pou dir, isi State House, nou pa pou entertain sa kalite behavior, me annou, parey nou'n tonm dakor, gouvernman avek AMS, annou move towards en medya ki serye, en medya ki pa envant keksoz lo dimoun, ki pa kalomnye dimoun, me en medya ki responsab e bouz devan. Se pour sa rezon ki Independent pa la ozordi. Dezyenmman, Bill pour Mayor Victoria in fini ganny pibliye depi pli boner sa lannen, me la mon anvi dir avek ou ki Lasanble li menm li, bann diferan caucus, in fact, toulede caucus, lopozisyon avek gouvernman, zot in fer serten propozisyon e zot pe kontinyen koze pour regarde whether dan sa moman kot nou ete, nou bezwen en eleksyon parey i ganny propoze dan sa lalwa, oubyen eski nou kapab servi sa menm formil ziska lot eleksyon, ziska lot eleksyon an 2025, kot la nou ava fer en eleksyon, kot i ava annan eleksyon prezidansyel, Lasanble e osi Mayor Victoria. E editer zournal The Seychelles Independent, Ralph Volcere, in dir ki in en pe sirprann letan i pa'n ganny envite pour partisip dan sa konferans lapres. I dir ki apre ki ti'n antann ki sa konferans lapres pe al fer, i ti anvoy en email pour demande kan ki lenvitasyon pou anvoye e akoz zot pa'n ganny envite. I dir ki se la ki i ti ganny enformen ki son zournal pa pe ganny envite pour partisip dan sa konferans lapres pour rezon ki son format in sanze. Ki mon ti fer, mon anvoy en email, ler mon pa pe ganny en repons, mon anvoy en WhatsApp, mon anvoy email bomaten. Ler mon pa pe ganny en repons, mon anvoy en lot email pour dir ki Seychelles Independent pe ganny reprezante par mwan menm epi en lot mon zournalis ki travay ansanm avek nou. E apre sa, pa bokou letan apre, la nou ganny en repons ki dir nou pour dir zot pe sanz format press conference e Independent Newspaper, li pa pe ganny envite dan sa press conference ki pe al fer. E eski ou okouran kwa sa format ki'n sanze? Non, non, be mwan mon krwar pour dir napa okenn format, me zot in zis servi sa konman en leskiz pour dir nou, nou pa pe ganny envite pour vin pran par dan sa dernyen press conference ki pe fer pour sa lannen. Ou napa plan fer okenn nanryen, apard zis pa al konferans? Non, non, be nou annan plan pour fer keksoz. Donk, obviously, nou bezwen konn le rezon. Si nou pe fer keksoz mal, ti a bon nou konn rezon pour nou kapab korek, fer li byen. Apre, nou a donn en reaksyon lo ki mannyer nou pou bouz devan lo sa desizyon ki'n ganny fer par State House. Devan Lakour Konstitisyonnel bomaten, bann ziz in ekout ka ki'n ganny anmennen kont 10yenm lamannman dan Konstitisyon e osi ka ki koup Valabhji in anmennen kont plizyer antite gouvernman. Sa i depi Prezidan Larepiblik, Speaker Lasanble Nasyonal e Komisyon Antikoripsyon. Enn parmi bann ka devan Lakour Konstitisyonnel bomaten, in sa ka ki koup Valabhji, Mukesh ek Laura in anmennen kont plizyer antite e personnaz dan gouvernman. Sa i enkli Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Spiker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne e Komisyon Anti-Koripsyon ACCS. Se avoka France Bonte e Samantha Aglae ki pe reprezant sa koup Valabhji. Avoka Aglae i dir ki sa ka i an repons bann lamannman dan lalwa ki lit kont koripsyon, e kot sa lalwa pe ganny aplike pour en swadizan lofans ki pa ti egziste avan. Pandan ki le trwa ziz dan sa ka, Ziz Mohan Bhuran, David Esparon e Brasse L'adeline ti pe ekout sa ka, avoka Aglae ti fer sorti ki santi ki annan en konfli lentere lo lapar avoka Mohammad Seli ki pe reprezant set parmi le wit antite dan sa ka. Bann ziz in demande ki met son lobzeksyon an ekri e sa ka pou repas devan lakour le 31 Zanvye lannen prosenn. E dan ka ki Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon bann Avoka in anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon, Sef Ziz Ronnie Govinden ansanm ek Ziz Mohan Bhuran e Brasse L'adeline in anvoy sa ka pou ekout ankor le 24 Zanvye lannen prosenn. Avoka ki pe reprezant Leta, Mohammad Seli, in toudmenm fer resorti ki santi ki bann pwen ki ti'n ganny anmennen pour demann le trwa ziz pour sorti konman ziz dan sa ka napa okenn merit devan lalwa. An gro, sa demann i dir ki okenn ziz Lakour Siprem Sesel pa pou kapab ziz sa ka. Sef Ziz Govinden in dir ki li ek sa de lezot ziz pa pe konsantre zis lo merit dan sa ka, me osi lespri par deryer sa ka. Pour fer rapel, 10yenm lamannman Konstitisyon Sesel i fer provizyon pour lafors militer pour annan plizoumwen menm pouvwar avek lafors lapolis, menm si pei pa dan leta dirzans. Sa i enkli pouvwar pour aret dimoun. Apre sa lensidan dife ki ti arive yer bomaten, Lotorite Lapes Sesel in dir ki zot in kapab rearanz preske tou loperasyon lo por. Lavant benzin in retourn normal parey labitid e bann bato i deza pe mouye avek por pour zot reranpli zot tenk e ganny akse avek delo e menm rekomans fer kours lo delo. Biro Standar par Init Lenspeksyon Pwason e Kontrol in fer en lenspeksyon bomaten e zot in donn Lotorite Lapes Sesel lotorizasyon pour rekomans vann ice ki zot in komans fer depi bomaten. Biro Standar ansanm avek Lotorite Lapes Sesel in osi fer evalyasyon pour evalye domaz lo sa de langar ki ti'n ganny afekte avek dife yer. Zot in enform sa lotorite lo bann pti renovasyon ki devret fer o pli vit posib sa semenn pour ki bann bato i a kapab desarz zot marsandiz. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, in osi netway sa bout por kot in ganny afekte yer pour bann bato kapab koste. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv trwa prozedlwa. Le trwa prozedlwa ti pas devan Lasanble Nasyonal ver milye lannen e sa i form parti sis prozedlwa ki Lasanble ti konsidere la konman in fini aprouv Bidze 2023. An Zen sa lannen, Lasanble Nasyonal ti konsider en prozedlwa lo sa ki nou apel excise tax. Me ti annan telman lamannman ki en desizyon ti pran pour tir sa lalwa sa moman, retravay lo la, entrodwir bann nouvo lamannman neseser parey Lasanble Nasyonal ti'n sizere, e se sa dokiman final ki'n ganny aprouve ozordi par Lasanble Nasyonal lo excise tax. Parey Vis Prezidan Ahmed Afif ti eksplike, excise tax i en taks ki aplike pa lo valer en prodwi, me i en taks ki baze lo volim oubyen kantite ki ganny prodwi oubyen ki ganny enporte. Dan son prezantasyon bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif ti pas an revi dan tou son detay tou bann provizyon e regilasyon pour gid Komisyoner Ladwann e bann zofisye dan ladministrasyon lalwa excise tax. Konpare avek versyon ki ti prezante an Zen, sa versyon revizyon lalwa excise tax i annan bann nouvo eleman ladan. Par egzanp, lanrezistreman bann sit prodiksyon ki prodwir bann komodite excise konman lalkol ek sigaret, lanrezistreman e lareg ki gouvern bann laboutik ou bann ki deor taks, sa ki nou apel duty free shop, paramet pour etabli bann antrepo ladwann oubyen bann bonded warehouse, i entrodwir bann fleksibilite parey rebate, refund, remission, collection and recovery anba lalwa. Entrodwir prosedir pour konfiske prodwi ki pa an konformite avek lalwa. Etabli en lankadreman pour rezoud bann dezakor ant ladwann ek son bann kliyan. Nou'n entrodwir en mekanizm ki pou permet bann operater pour aste prodwi lalkol ek sigaret ki ganny fer lokalman, pour zot kapab distribye lo marse enternasyonal e osi avek bato ek avyon ki pe kit teritwar Sesel pour en destinasyon enternasyonal. Mon ti a kontan refer sorti ki sa nouvo prozedlwa i osi donn abilite Komisyoner Ladwann pour fer bann regleman ki pou gouvern lafason loperasyon bann biznes ki prodwir oubyen enport bann komodite ki atir excise tax. Deba ti tre minim, etandonnen ki bann MNA ti'n diskit lo sa size pli boner sa lannen, e tou bann MNA ki ti prezan dan sa sesyon bomaten ti vot an faver sa prozedlwa. Laprouvasyon osi pour en lot prozedlwa bomaten, Proceeds of Crime Amendment Bill, i ti en senp amannman, parey Vis Prezidan Afif ti eksplike. Esansyelman, sa Bill, son bi se retir definisyon en police officer anba sa Lalwa. Ki rezon i pe retir sa definisyon sa police officer? Se senpleman pour fer ki dan administrasyon sa Lalwa, ki li menm i fer referans avek en zofisye lapolis, dan sa referans, si ou pa defini li avek en ran dan lapolis, i vedir nenport ki zofisye lapolis ki pe handle, ki pe administre okenn aksyon anba sa Lalwa, i kapab fer li. Sa Bill osi ti ganny laprouvasyon bann MNA san gran deba, e en trwazyenm Bill ozordi apremidi pa ti nesesit gran deba, ki ti fer ki Lasanble ti fini byen boner, zis apre 3 zer. Fair Trading Amendment Bill ti ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal an Me, ler Lalwa ti ariv kot komisyon, zot ti dekouver ki ti annan detrwa fot tipografi, vot lo Komisyon Komers zis alors, avek en nouvo lamannman kanmenm, ti ganny aprouve par tou bann manm Lasanble Nasyonal. Lo komansman sesyon Lasanble Nasyonal ozordi bomaten, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti demann en leksplikasyon akoz ki son Private Notice Question oubyen PNQ pa'n ganny aksepte. Sa ti konsern bann zofisye lazans ANB ki dirizan lopozisyon i dir in fini ganny zot let pour aret travay pandan sa mwan Desanm. Msye Pillay in dir ki sa desizyon par Minister Zafer Entern i kontrer avek sa ki Minis in dir avek Lasanble. In fer rapel ki sa bann zofisye ti sipoze ganny entegre dan lafors lapolis. Sa bann zofisye in ganny en let redundancy, ki by Zanvye lamazorite zot, en bon pe zot pou ganny fer redundant. E nou santi pour dir sa i en vyolasyon privilez Lasanble baze lo bann larepons ki Minis pour Zafer Entern ti donn Lasanble. Osi, avek sa ki pe pase dan lapolis kot nou'n vwar en depite komisyoner ganny retire dan son louvraz, menm apre ki nou'n vot en bidze emoluments pour Departman Lapolis. Mon ti a kontan konnen alors, akoz mon PNQ pa'n ganny akord son privilez pour li vin lo order paper, lefe ki ozordi Mardi e i zour kot nou kapab annan en question time pour nou demann Minis bann kestyon lo bann size ki tonm anba zot responsabilite. Mon le note, Mr Speaker, ki i mank konpasyon pour nou donn dimoun en let redundancy around Desanm. Kot i montre ou pour dir, ou pa pe mazinen pour dir i annan plizyer fanmir ki pou ganny afekte moralman e sikolozikman avek sa desizyon ki zot in pran. Pe enport rezondet deryer zot desizyon, ti devret annan en leksplikasyon e Lasanble ti devret ganny lenformasyon ki korek. I fer mon krwar, Mr Speaker, ki Lasanble in ganny mislead de fwa. Premye fwa Lasanble in ganny mislead, ler Minis ti vin reponn PNQ lo sa size bann ansyen zofisye ANB. E dezyenmman, Lasanble in ganny mislead, Mr Speaker, par lefe ki dan bidze ki nou fek aprouve, emoluments lapolis pa'n sanze e okenn lenformasyon pa'n ganny donnen ek Lasanble ki ti pou annan en restriktirasyon dan lapolis kot ti pou nepli bezwen de depite komisyoner. Desizyon pour mon pa aksepte ou PNQ i pour sa trwa rezon swivan. Order 35 i fer kler ki PNQ i vin ouswa ganny pran dan Lasanble dan question time, ki nou pa ladan an se moman. Dezyenmman, lo size presedans, mon'n verifye e napa okenn presedans, setadir en lot lenstans kot sa privilez in ganny akorde pandan letan bidze. Trwazyenmman, an term sa ki nou apel konvansyon, in ganny etabli par Standing Orders avan ki ti ganny revize an 2020, kot i fer kler ki nou pa pran okenn kestyon oral pandan bann sezon swivan. Larepons SONA, larepons Bidze, ouswa okenn moman ki'n fikse pour Lasanble konsider en azanda spesifik, par egzanp, bann prozedlwa lye avek Appropriation Bill 2023, parey nou pe fer la e ki mon'n dir dan communication bomaten. Lalwa Devlopman Petite Enfance 2022 i fer provizyon pour Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, devlop standar pour bann lakres e daycare, olye ki zis pour bann dimoun ki vey zanfan kot lakour. Chairman Board Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, Kaptenn David Savy, lezot manm Board e Sef Egzekitif sa lenstiti, Shirley Chopy, ti prezan pour sinyatir nouvo lalwa pour devlopman Petite Enfance. Madanm Chopy in dir ki sa lalwa, Early Childhood Development Act 2022, pou elimin dekalaz ki annan dan servis pour Petite Enfance. Pour bann daycare operators ki nou apel zot konmela, pour zot i vedir zis en sanzman lanmen an term regilater sa servis. I pou sorti kot Minister Ledikasyon, prezan i pou vin anba IECD. E pour sa, i annan bokou keksoz ki nou pou vin avek pour zot. Premyerman, nou annan formasyon pour bann travayer. Nou annan revizyon standar ki deza egziste anba Minister Ledikasyon e nou pe reviz li pour met li an liny avek norm e bon pratik enternasyonal. Akoz sa standar dan lakres, dan daycare, i date depi 2005. So, i annan en kantite devlopman, en kantite mouvman, menm en keksoz ki nou kapab konpar avek, se sa nouvo standar dan lakour, ki son nivo i bokou pli o ki sa enn ki pe ganny enplimante dan daycare. So, nou bezwen bridge the gap e anmenn zot at par, akoz i pli enportan osi dan daycare, akoz i annan bokou plis zanfan ki dan lakour. Sa lalwa osi pou donn nou sa pouvwar pour nou al quality assure lakres, pour nou al vwar en pti pe lo nivo laprantisaz, lansennyman, kalifikasyon bann teachers, resours ki bann dimoun i servi, zot lenfrastriktir osi, tousala nou pou vin regarde. E i ava permet annan sa kontinite dan servis. Ler zanfan i konmans dan lakour, i al dan daycare, apre i vin dan creche, i ava annan sa kontinite dan servis, epi osi tou sa kalite dan provizyon servis osi tou i ava kontinyen e i ava mont lo en lot pli o nivo. Prezidan Ramkalawan ti fer referans avek rekonesans ki UNESCO in donn Sesel pour anmenn servis Petite Enfance lo en o standar. UNESCO in rekonnet nou konman en center, category 2 center, e mon kontan pour war ki pour dir nou bann partners osi tou pe pran nou serye, e enn bann diskisyon ki'n konmanse avan, me ki la nou pe met lanfaz lo la, se pour nou build sa center. Pour ki bann lezot pei osi tou, zot ava kapab vini pour zot aprann avek nou. E mwan toultan i donn mwan lafyerte letan Sesel i mont lo sa nivo kot nou pe ed lezot. E donk, nou anvi met lanfaz lo swen pour nou zanfan. I annan 33 daycare ek 106 dimoun ki vey zanfan ki'n anrezistre dan pei. Parey zot in kapab vwar, Prezidan in siny sa lalwa State House bomaten, e lot lalwa ki Prezidan in sinyen bomaten, i lalwa Konsey bann Profesyonnel Konstriksyon 2022. Sa lalwa i fer provizyon pour etabli en konsey profesyonnel konstriksyon pour sirvey sekter konstriksyon. Prezan pour sinyatir lalwa Construction Professionals Council 2022, ti Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, e lezot zofisye ki'n enplike pour drafte sa lalwa. Sef Egzekitif Lotorite Planning, Angela Servina, in dir ki en konsey tanporer pou ganny etabli avan e dan en dele letan 18 mwan, en konsey permanan pou an plas. Basically, zot manda se pour anrezistre tou bann profesyonnel dan sekter konstriksyon dan pei. Letan mon pe dir profesyonnel, nou pe koz bann arsitek, bann enzenyer, building surveyors and the likes ki ofer bann servis dan domenn konstriksyon. Zot pou ganny anrezistre e atraver sa, zot pou vin en lasosyasyon en pti pe dan li menm, kot letan i annan bann issues osi, zot kapab take up, rekomann bann nouvo license avek licensing, en pti pe donn sa swivi bann nouvo ki pe antre dan lendistri, zot a ganny sa gidans neseser avan ler ki zot ganny large lo zot menm, bann practice. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa lalwa i enportan pour ede rezoud bann problenm ki arive dan konstriksyon. La mon pe adres sa Construction Professionals Council Act, en kantite problenm ki nou annan e ki nou bann dimoun i gannyen, se parski in the first instance, sa travay pa'n ganny fer par en profesyonnel. E apre sa, ou bezwen vin koriz defo. Ou bezwen al fer, e se sa kliyan, finalman, ki trouv li pe depans en kantite larzan an plis. Miz Servina in osi fer resorti ki lalwa pour etabli en konsey profesyonnel konstriksyon napa nanryen pour fer avek bann kontrakter konstriksyon. Pour kontrakter, nou plan se, nou swete nou ava kapab fer li lannen prosenn. I pou en lot lalwa ki pou, i pa pou sa enn la ki pou spesifikman pour kontrakter. So nou pe al konmans travay lo la, ki pou group tou bann kontrakter ansanm. Akoz pour zot, zot sitiasyon en pti pe pli konplike, i annan bokou plis zot, bokou plis kategori, i annan bann diferan faset ki nou bezwen gete. So zot i diferan, me selman biten etranze, Seselwa, tou zot ganny trete dan menm fason, bann menm lalwa ki annan. I annan de plizanpli plis lorganizasyon ki pe entrodwir servis oubyen teknolozi nimerik, e o menm moman plis dimoun pe konpran e servi sa bann servis e teknolozi. Se dezyenm depite gouverner Labank Santral ki'n dir sa, letan i ti pe dekrir evolisyon nimerik dan sekter finansyel dan pei. Zisteman, manm piblik pe ganny sans vwar serten sa bann servis e prodwi ki plizyer lenstitisyon finansyel e serten lorganizasyon pe ofer dan en lekspozisyon 2 zour ki pe fer kot Camion Hall. Sa aktivite i pe deroul anba tenm Transformasyon nimerik dan Sesel, pe ganny fer alokazyon 44yenm laniverser Labank Santral. So, met ou kart didantite la. OK, prezan, ti enportan. You okay, you okay, you okay, prezan pran li met bor ou figir. OK. Zofisye Seychelles Pension Fund, Darrell Bristol, pe eksplik kliyan ki mannyer i servi nouvo laplikasyon pour kapab ganny akse avek zot statement online. La, Pension Fund ti'n anmenn en lekran pour pa zis anrezistre kliyan lo sa laplikasyon, me osi pour montre ki mannyer i marse. Annan bokou dimoun ki dir nou koumsa zot pa pe ganny zot statement anymore. Me sa i en keksoz ki nou pe discontinue. Nou pe plito ankouraz bann dimoun pour zot anrezistre online. Bann manm pour anrezistre online, pour zot kapab view zot statement anytime, anywhere zot anvi. Konpran? Dan pa esper sa letan dan lannen zis pour war sa statement. Akoz i enportan sa. Ler dimoun i view son statement online, i pou war si son anplwayer pe pey pour li, pe pa pey pour li. Bokou nou bann manm, letan i vin pran retret, zot annan bann peryod ki zot in travay, me selman i pa reflekte an term kontribisyon. Konpran? So, nou donn zot sa sans pour zot kapab view la, gete si annan okenn peryod ki zot in travay, me zot anplwayer pa pe kontribye. So, zot kapab alarm nou pour nou kapab al rod sa kontribisyon pour zot. En lot partner dan transformasyon nimerik i Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon. La nou annan Business Technology and Innovation Incubator, son framework enplimantasyon. Akoz nou dir sa? Akoz bokou bann debitan dan biznes ki pe annan bann prodwi nimerik, i kapab antre dan sa ekosistenm pour ganny sipor pour komersyaliz zot lide. Dezyenmman, nou pe exhibit en konsep osi, sa investment portal ki nou pe devlope an kolaborasyon avek DICT. Dan en sans, ki mannyer nou konekte tou sa bann lezot platform ansanm, ki nou apel API, ki Application Program Interface. Savedir, i ed nou pour konekte sa, akoz demen i annan en seamless service pour bann dimoun fer biznes. Servis nimerik ki bokou dimoun i vwar konvenan, i servis ki bann lenstitisyon finansyel i ofer. Bokou dimoun i panse pour dir credit union i en lenstitisyon finansyel ki en pti pe deryer an term teknolozi nimerik. Ki zot annan pour fer e ki zot pe montre ozordi? Ozordi nou'n vin pour demontre marketing plis nou online banking, vi ki nou ti lanse depi Zanvye. So, sa i pour plis promot dimoun ki pour pa vin dan labank bokou, e ki parey zot kapab servi li a nenport ler zot anvi, dan plas vin queuing. So, zot zis vin kot nou, bann ki annan kont e sa ki deside osi dan lefitir annan kont kot nou, ki sa online banking i pou marse, ki ou kapab tranzakte internally dan ou kont ki ou annan ek nou, apre externally, bann kont an deor. Sa proze ATM, ki zistans zot ete lo la? ATM li, i pa ankor finalizman vin an process, me selman mon pa pou kapab donn larepons posib la, selman soon, i pare. So, nou annan nou Juice app, Juice by MCB Seychelles. E sa Juice i osi annan bokou feature lo la ki allow okenn kliyan pa neseserman bezwen vin dan labank pour zot ganny bann servis neseser. E nou osi annan nou internet banking platform ki li en pti pe pli avanse, kot ou kapab ganny menm ou bann statement, bann loan statement, e lezot lenformasyon osi. E other than that, nou annan bann emailing facility, nou annan en contact center ki available 24/7, e atraver nou app direkteman, ou kapab ganny bokou lenformasyon. Ou kapab ganny kontak direkteman securely avek nou bann staff ki nou kapab asiste. And then, nou ozordi nou anvi plito vin devan pour osi montre kliyan pour dir i annan serten responsabilite ki vin avek servi sa bann platform. E Se sa bann servis ek prodwi nimerik ki diferan lorganizasyon e lenstitisyon finansyel pe montre dan sa lekspozisyon pour komemor 44yenm laniverser Labank Santral. Dezyenm Depite Gouverner Labank Santral, Jennifer Sullivan, i dir ki evolisyon nimerik, sirtou dan sekter finansyel, in remarkab okour sa bann lannen. En kantite keksoz, bann sistenm menm ki nou'n servi, nou core banking system, an 2010, koumsa nou annan en proper core banking system, la nou pe fer demars pour nou al lo en lot core banking system, pe montre pour dir ek letan, konmsi annan bann keksoz ki pe evolye, bann devlopman pour nou kapab byen mannyer tou keksoz, lo kote bann peyman li menm li, bann peyman nimerik, i annan en kantite opsyon ki annan. Lo kote cheque, lontan ti pran 3 zour pour cheque clear, konmela ou anmenn ou cheque, lannmen i clear, oubyen menm zour menm, depandan lo ler. So, e tousala i bann letap. E nou pe kontinyen evolye, akoz menm pour cheque, i en topik ki nou pe annan deza, pour nou arete servi cheque. Akoz i annan deza bann solisyon ki pli apropriye, ki pli vit, ki pli fer sans ki cheque. E bon, pei i nepli servi cheque. Labank Santral pe toultan ankouraz dimoun pour servi bann platform nimerik pour zot bann tranzaksyon, kot i pe osi ankouraz dimoun pour rod byen lenformasyon pour zot konfortab e kontinyen servi. En lot keksoz ki Labank Santral pe met lanfaz lo la i laspe sekirite. Sa aktivite ki'n komanse ozordi pou ale pour 2 zour. En zonm ki reste Mahé in ganny sarze devan Lakour Siprem yer pour 36 lofans kriminel. Sa i enkli trafik zanfan, latak seksyel, ekstorsyon, posesyon materyel endesan e trafik imen. Swivan en konplent ki ti anrezistre e dan lespas 48 erdtan, lapolis ti idantifye sa sispe e aret li 7 mwan pase. I pou reste an detansyon lapolis ziska le 19 sa mwan, ler i pou repas ankour. Lapolis i rekonesan anver Minister Lasante, Seksyon Byennet Etidyan dan Minister Ledikasyon e Departman Servis Sosyal pour zot sipor e kolaborasyon kontinyel dan sa lanket. Lapolis pe kontinyen fer lanket dan sa zafer e i ekspekte annan plis sarz.